Hey yo! Hey yo! Welcome back to my channel. अबे अफोन वेलकम बैक कहाँ से? अफोन वेलकम बैक का मतलब होता है कि आप वापस आए. वेलकम बैक. लेकिन ये लोग तो कभी आए ही नहीं, तो वेलकम बैक कैसे? Welcome to my channel and today we are gonna do something exciting that's not so exciting. इतनी एक्सेंट क्यों मार रहा है भाई? आज हम बहुत ही वायरल नॉट वायरल गेम खेलने वाले हैं जिसका नाम है चिकन स्क्रीम. कैंसिल नहीं खेलनी ना कलर स्विच. अबे बंद हो ना. नहीं खेलनी. क्लासिक. सो या फ्लैपी बर्ड है बट इसमें उंगलियां नहीं यूज होती. Talk or sing to make the chicken walk, scream to make the chicken jump. Yeah, that's it. What the fuck? बंद कैसे चला? चल गया भाई. चल जा. Fuck. स्क्रीन रिकॉर्डर की वजह से बहुत आहिस्ते चल रहा है. पता नहीं मैं गेम के क्यों हो रहा है? भाग. It's amazing. जल्दी भाग. अबे ओए रुक जा. अबे भाग. अबे आए मैं क्या कर रहा हूँ? वीडियो बना रहा हूँ कि गियर चीख रहा हूँ? अब चल के ओए बहुत. Ooh yeah, purple chicken. क्या कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी के साथ? यार मेरी आवाज़ जो है नाक से निकलती है, मुंह से नहीं निकलती. पता नहीं प्रॉब्लम है. बेयर करो. बहुत अनोइंग आवाज़. Let's give it another go. All of you love your curves and all your edges. All your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. Oh my. It's annoying. लाइव में बात नहीं कर सकता खेलते हुए यार. क्या मसला है? Easy. That's easy. Yeah, that's easy. Twinkle, twinkle, little star, how it... Oh, advertiser. So I guess that's it. I'll put the link for the game down in the description. खेलना और मेरा स्कोर बीट करना है. That's 15 I guess. Best score. That's 15 I guess. Beat me or comment down below if you beat my score. Download the game. Subscribe to my channel. Like this video. Don't share it because it's really embarrassing. And adios.